Orutindo orwashenyukire n'orwa Kiruruma kandi oru nirugaita egomborora ya Kihihi hamwe n'eya Nyamirima omuri Kanungu beitu abatuura obwahati nibagira ngu bwanyima y'okushenyuka kw'orutindo oru barabaine munonga kyahika n'aha by'entambura kandi nangwa n'abamwe bafeereirwe amatungo gaabo hamwe n'abanyabuzaare obwo barikugyezaho kwambuka amaizi aga. Oburemeezi bwingi munonga omu kushubura kwabo bararaba omu maizi kireetere kushohoza esente nyingi barataho ab'okubambutsya n'ab'okwambutsya za piki n'ebindi bintu ebi baraba baine kandi emotoka tizikarabaho nk'oku mwahareeba haherize kugwaho n'omuntu nawe atahamanyire yayeteera omu maizi aha rutindo aho. yaafeeraho. Banisizemu abaana bari kwambuka benda kugwamu, abakazi bambuka begwire benda kugwamu, abashaija bakiika aharara nk'abajuure enkaito zaabo kandi bari abashaija b'amaani, hati twashanga turikurabanisibwamu munonga. Eby'obushuubuzi abantu baaba begwire ebitookye baragiiha kwenda kubitwara oku, babanza baabituura hariya reero baza kuronda piki eseeri nabwo aba piki baija babanza baabambusa babashaba esente. Ori chairman w'egomborora ya kashatu ahabwa Kihihi yatumanyisa ku hariho abamwe abaafeereirwe ebintu byabo ahabw'okushenyuka kw'orutindo oru. Ahu ndagambira chairman LC3 wa Nyamirama sub county omwami Kabagambe Gad aherize kufeerwa ente obu yagwamu amaizi gakagitwara erikuza kukurosinga ekajundiramu aka abantu bakaronda oku bokugiihamu kwabura yababurira. Tuherize kuziika omutsigazi ou bakweta Moses. Ogu naagira ngu obwahati abaana baingi tibakiza aha mashomero kandi n'eby'amagara bikacumbagira kwiha orutindo rwashenyuka kandi n'abarukozire bakarukora kubi. Matanda Health Centre 3 nk'eirwariro eribaire rirayamba Nyamirama Sub County na Kii Sub County, eirwariro eryo abarwaire hatiiya baaza kubatwara barabatwara Bwambara ninga babatwara Nyakibale kandi eirwariro eryo ribaire riratuyamba. Mbwenu ebihingwa byaitu n'emisiri na bizinesi zemereire ahabw'oru rutindo. Orutindo rurikumara nk'emyezi nk'etaano rucwekire, ente zoona zikagwamu zimwe twazifeerwa, omu abantu baagwamu bamwe tubaziikire bamwe twabatwara omu marwariro. Mbwenu twine kushasha munonga titwine eky'okukora mutuyambe. Niturenda ngu orutindo murutuyambe mutukorere sipiidi n'abaana ababareegire seeri tibakyayegaga. Nelson Byamukama, kansara w'egomborora ya Kihihi yashaba abany'ishengyero abu baatoraine kubahikisa eiraka ryabo aha bukirikukwataho kugira ngu babateereho oburyo. Honorables ba Member of Parliament ahabwa Kinkizi West, Honourable Kaberuka na Honourable Kinshaba mutuyambe mutuhikire mu ministry orutindo oru rubaase kukorwa. Ndikubaterera omuranga ahakuba hati zishaaha district tekirubaasa n'egomborora tekarubaasa. Egomborora ya Kihihi nemanywa munonga ahabw'okuhinga omuceeri beitu okushenyuka kw'orutindo oru kibarabinesemu munonga okutwara ebihingwa byabo omu butare butari bumwe na bumwe. Gashakwa Jacob Niwamanya.